non, je saute en fiacre. J'arrive chez nous. Je grimpe mes 3 étages 4 à 4. Une fois ma porte. Oh, pas de clé. Pas de clé. Ballon. Ça, c'est drôle. Et ton mari? Au cercle. Un vrai ignon. Crois-tu? Et avec ça, pas de lumière. Je n'ai jamais tant ri. Je suis restée sur le palier jusqu'à 2 heures du matin à attendre le retour de Fernand. Fernand! Ah, le gredin, le monstre, il me trompe. C'est tellement monstrueux, tellement ignoble, tellement abject. Rose Mousseron. De Parisiana. Eh oui, ma chère, de Parisiana. Cette fille qui chante. J'avais rêvé d'avoir un homme, un garçon chic. Mais je suis chippée pour la forme d'un vrai tordu, mal balancé. Ce n'est pas un Apollon, mon Jules. Il est pas taillé comme un Hercule. Et même s'il est plein de défauts, c'est lui que j'ai dans la peau. Tel qu'il est, il me plaît, il me fait de l'effet. Et je l'aime. C'est un vrai gringalet, aussi laid qu'un basset. Mais je l'aime. Youpi. Ce n'est pas l'air. Bah si, hein. Non. Si, je crois. Ah non, tu te trompes. Non, non, jamais les hommes ne sauront ce que nous sommes, nous mentons. Mais si nous mentons, c'est bien, c'est pour le bois. Faire de chagrin, non, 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 non. Jamais les hommes ne sauront ce que nous sommes, nous fautons. Mais nos cœurs sont fautifs puisque c'est toujours pour le bon motif. Les femmes, il m'en faut, comme à tout le monde, mais je ne m'en embarrasse pas. Quand je veux une brune ou une blonde, je choisis dans le tas. Comme j'ai pas de pèse, je me sens à l'aise pour leur promettre tout ce qui leur plaît. Mais quand j'en pince, oh, je suis grand prince. En partant, je leur laisse mon portrait. Eh bien, Maki, pourquoi serpez-vous là? Vous pouvez vidanger. C'est que, madame, c'est que C'est que quoi? C'est que j'ai plus de pull vert pour la crécelle. Plus rien. Et moi non plus, Irma. Ratissez. Rien dans ma limande. Alors qu'allons-nous mariner, mon pieu? Bonne fille. Mon beurre. Ne plumez pas. J'arrime le compte d'un croissant à l'autre. Il me doit plus de 500 crocus. T'en fieux s'il grogne à la godille, mais t'en fris s'il mord au sopiquet. Madame la comtesse de Perleminous. Cher, très cher peluche. Depuis combien de trous, depuis combien de galets n'avais-je pas eu le mitron de vous sucrer? Hélas, cher, j'étais moi-même très vitreuse. Alors, Toujours pas de praline. aucune. Et pas même un grain de grifflard. Bazin, il n'a jamais daigné me repiquer depuis le flot où il m'a zébré. Oh, quel ronfleur. Mais il fallait lui racler les flamèches. Mais c'est ce que j'ai fait. Je lui en ai raclé 4. 5. 6 peut-être, en quelques mots. Jamais il n'a ramonné. Si j'étais vous, je prendrais un autre lampion. Impossible. On voit que vous ne le coulissez pas. Il a sûrement un terrible foulard. Je suis sa mouche, sa mitaine, sa sarcelle. Il est mon rotin, mon sifflet. Sans lui, je ne peux ni coincer, ni glapir. Jamais je ne le bouclerai. C'était donc vous, le mystérieux sifflet dont elle était la mitaine.
et la sarcelle. Vous, oui, vous qui veniez ici faire le mascaret, le beau boudin noir, le joli pied, pendant que moi, en bien, je me ravaudais les palourdes à babiller mes pauvres tourteaux. Allez, vous n'êtes qu'un. Cher comte, posez donc votre candidature. Là, vous devez être carré. Ah oui, vraiment carré. Le sopiquet s'est prolongé fort dur. On a frétillé, rançonné, refrétillé, rançonné. Sur cette terre, ma seule joie, mon seul bonheur, c'est mon homme. Et même la nuit, quand je rêve, c'est de lui, de mon homme. Ce n'est pas qu'il est beau, qu'il est riche ni costaud, mais je l'aime. Dites-moi un peu, ce que vous avez fait à ces messieurs, que je les vois sortir avec tant de froideur. Vous avais-je pas commandé de les recevoir comme des personnes que je voulais vous donner pour mari? Et quelle estime, mon père, voulez-vous que nous fassions du procédé irrégulier de ces gens-là? Pour moi, mon oncle, tout ce que je puis vous dire, c'est que je trouve le mariage une chose tout à fait choquante. Comment est-ce qu'on peut souffrir la pensée de coucher contre un homme vraiment nu? Souffrez-le! Nous prenions un peu haleine parmi le beau monde de Paris où nous ne faisons que d'arriver. Laissez-nous faire à loisir le tissu de notre roman et n'empressez point tant la conclusion. Il n'en faut point douter, elles sont achevées. Frou-frou, frou-frou, de l'âme trouble l'âme. Frou-frou, frou-frou, certainement la femme séduit surtout par son gentil frou-frou. En culotte, me direz-vous, on est bien mieux en bicyclette, mais moi je dis que sans frou-frou, une femme n'est pas complète. Lorsqu'on la voit le dresser, son septillon vous en sorcelle, son frou-frou c'est comme un bruit d'aile qui passe et vient vous caresser. Frou-frou, frou-frou, par son jupon la femme. Frou-frou, frou-frou, de l'âme trouble l'âme. Frou-frou, frou-frou, certainement la femme séduit surtout par son chantier. Sur cette terre, ma seule joie, mon seul bonheur,